zordi, o meni di zour, alor, in ti masalé poulé o pomdetèr. Gard sa, marmay. Frit avan. Voilà. In rougay sosis. Rougay sosis, konm dabitid, in, tomat, zoignon, piman, voilà, in. Pa de safran, sirtou. Voilà, tomat lé la. Bin, lé zoignon lé la. Sa, sé pou lé masalé. In ti pé zinzanm pou lé masalé. Apré, nou néna in ti pé silon. Bin, in ti pé safran, sé pou lé masalé. Donk, lo rougay sosis, zot i koné, in, tomat, piman, lay. Bin, tomat, piman, zoignon. Bin, sé tou, in. Fé frit ali bien roz konmsa. Sirtou, ou va oir koman lé gayar. Nou artrouv. Voilà lo ti zoignon. Bien frit avan. Sé lo ti rougay sosis. Voilà. Voilà, lo ti sosis andan. La, li lé frit avèk lé ti zoignon é tou. Donk, apré, mi sa mèt lo tomat. Voilà. Mèm dé ti fèy konbava dedan. Donk, mi pans lé gayar, in. Gard sa bien, marmay, in. Sa i apèl in rougay sosis vréman avèk anvi de le fèr, avèk amour sirtou. Bon. Voilà. Voilà lo rougay sosis. Fé par Bernard. É bien, sé zot, in. Moin, sé ma fason, in. Mi mèt pa safran, mé shakinn i fé a son fason, in. In ? Nou profit pou fé in gro big up a tout La Rényon, sirtou. In gro big up a nout télé préféré, Kanal Austral, in. Dakor ? Ok ? Bin, in gro big up a tout lékip, sirtou. É bin, a tout lé shantèr de La Rényon, shantèz, shantèr, in gro big up pou zot. É voilà, in pansé pou la shantèz ki nous a quittés, in. Grande pensée pou li. Donk, bin, tout mon kondoléans a tout la fami. É zot i koné, mi èm fé koz in pé demoun. Donk, nou la mèt in ti pé pèrsi dedan. Pa la mèt kotomili, nou mèt pèrsi, fé in pé zoli. Tu vois ? É, rogard lo rougay sosis. Rogard lo rougay sosis. Rogard sa. Zoli, in ? Bien. Lé kontan, ziska. Alé, alor, bin, nou artrouv. La Rényon. Rougay sosis La Rényon. Alé, nou artrouv. Voilà, lé zépis dedan. Donk, mi tourn ali in kou, zoignon, lay, in pé zinzanm. Voilà. Voilà. Oui. In ti pé. Lo safran, safran péi sa. Mé pa bonpé, parske sinon la, non, non. On est avec ça, sinon. É néna in zone inkroiyab. Apré, sé pa la kantité zépis i kont pou in meni, in. Sé lo dozaz, défoi, in. Si ou mèt tro, li lé amèr. Ou koné safran i rann amèr osi, in. Si ou mèt tro, in. Tout zafèr lé parèy, in. Ou mèt zis, konmsa, la, safran péi. Rogard. Ti pé mal a mèt la, rogard koman sa i zone. Ou la vi sa, la ? Voilà. La, la. É létap apré, i vien in ti pé kaloupilé, in ti pé masalé. Pa bonpé. Voilà. Masalé. Voilà, ok. Nou va pas la tèt. Voilà lo pomdetèr kan lé dedan. Sa sé lo masalé, in. Nou va mèt in tomat dedan sirtou. Nou va pa mèt plis, in. In tomat. Parske dan in masalé, tro tomat lé pa tro bon. Parske a la fin, néna demoun i mèt in ti pé tamarin pou gingn in ti pé lo gou, ou konpran ? Oué. É mèt in tomat, lo tomat sé in ti pé konm vinèg, in ti pé èg, in. Voilà. É la, mi sa mèt in ti pé dolo dedan. Voilà kan lo masalé lé tèrminé. Ah, voilà, lé pomdetèr, lé pomdetèr lé touzour parèy, in, zot la vi. Donk, sa, avèk dé morso, in ti vin, in ti fèy fig andan. Bin, lé gayar, in. Donk, voilà. Voilà, lo ti masalé, pa bezoin tro konplik ali, mèt in ta zafèr dsi. La, lé bon, ya. Sé lo gou ki kont. Kan ou travay konmsa, kan sa vièy konmsa, la. Ayi. Sa, sa la. Fo pa li lé tro anlo. I fo li lé zis, la. Ok ? Alé, bon, bin, a talèr.